Ia, e fiafia lava e toe faafeiloai atu i le faaiuga o lenei vaiaso. A o feagai ai foi si o tatou atunuu i tiute ma faiva o lenei aso, ae usi maia le faafofoga i se tasi lenei o faaopoopoga o a tatou tala mai Samoa, mai le tautua a le Loa Bay mo lenei aso Faraile, 30 o Tesema 2022. E tomua atu i a tatou tala, na faanatinati atu i le falemai i Poutasi i Falealili se tamaitiiti na aafia i se faalavelave tau taavale, a o fai ai faafiafiaga o le 60 tausaga i le itumalo o Siumu i Saaga. E faapea molimau a se tasi o lea afioaga, o se taavale o le Getz na agai mai i Apia agai atu i Siumu, ae fetaui ma le momoe mai o lea tamaitiiti pe a ma le 7 tausaga le matua, ae taia ai loa. Na tu le taavale ma oso i fafo se tasi o alii sa faafoeina le taavale. Peitai, o le itu na saogalemu ai, ona sa i ai matai ma susuga i faafeagaiga o le afioaga i lea faamoemoe taua. Ae sa taua e le molimau, na laga i ai le aumaga i lea alii sa aveina le taavale. E le i toe maua mai se tala, po o le a se tulaga ua i ai lea tamaitiiti sa aafia. A e faapea, sa oo atu le Ofisa o Leoleo ma tapue ata o le vaega sa tulai mai ai le faalavelave. Ua faamanatu e Siumu le 60 tausaga o le Tutoatasi o Samoa e pei ona fai ai se latou polokalame i le faaiuga o lenei tausaga, o pesepesega faaleaganuu o viiviiga o le Kerisimasi, o faaevagelia aemaise o siva faaleaganuu sa faatino e Ekalesia eseese i totonu o le afioaga. O lea polokalame sa amata i se solo taavale tele sa taitaia e le faaili a malu o le Malo. O le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Papalii Lio Taeu Masepau sa fai ma sui o le Malo e tatala aloaia lenei faamoemoe. O lenei polokalame sa amata mai i le taeao ae faamaeaina i le aoauli. I nisi o tatou tala, o le aso lea sa faasilasila aloaia ai e le Kamupani Vaa a Samoa, o le a le tuu taimia ai faigamalaga mo le va o le uafu i Salelologa ma le uafu i Mulifanua. O le aso a taeao le aso Toonai, lea foi ua faailoa mai, o le a alu faasoloatoa ai malaga vaa. O lona uiga, o lo o maua le avanoa mo le mamalu o le atunuu e fia malaga i le va o motu e lua mo le tausaga fou. O se tasi o fuafuaga, ona o le a malaga ai foi le motu tele i Salafai, le tatou au a le Toa Samoa. E pei ona sa faailoa i le feiloaiga ma Tusitala ma le Pulega, o lo o taumafai ai se avanoa mo le tatou au, ona e i ai fuafuaga e toe foi mai ai lea i lea lava aso i Upolu. Mo aiga o lo o malaga mai i luga o vaalele, o lea ua faailoa mai le tulaga o le auaunaga a le Ofisa o Vaa a Samoa. O lea ua amata ona faailoa i luga o upega tafailagi nisi o tapenapenaga o afioaga ma itumalo aua le faafeiloai atu o le atunuu i le tatou au a le Toa Samoa i Savaii. O nisi ua tuufesili pe na o le talotalo i tama o le au ae leai se pai tino i ai e pei ona faia i Apia. O nisi ua faailoa o lo o toatele le atunuu ua i Salafai i le taimi nei ona o aso fiafia ma e tatau lava ona maua se avanoa e pue ai ata ma tama o le au. Peitai, o se polokalame a le Pulega o le Liki, e na o le itumalo o Palauli ma Satupaitea o le a faapea ona afe i ai tama, ona e na o le pau foi ia o itumalo sa faatino ai foi lea taaloga o le liki, aemaise o le maua o se avanoa o le a faamalu ai le afu aau. O le Aso Sa o le a faia ai se sauniga lotu i le EFKS i Saanapu faapea ma le Toanai, ma o le tele o le au o le a toe taliu i atunuu o lo o aumau ai i le aso 2 o Ianuari ona o taaloga ma koleniga ua amata faatino a latou kalapu. Ia, e faaiu atu foi a tatou Puletini o lenei aso i nisi o otootoga o saunoaga mai le Afioga i le Taitai o le Itu o lo o agaia le Malo, le Susuga ia Tuilaepa Doctor Sailele Malielegaoi. Ia, avea lenei avanoa e momoli atu ai le faamalo, faamalo galue, ia tainane foi le onosai. I lea taimi e feagai ai tatou ma luitau o le olaga, aemaise le taimi lenei i le afaina o tamaoaiga o le lalolagi, ia afaina foi tatou. Ae tatau lava ona ave se upu ia tatau i ai le faaaloalo i le afio o le Ao Mamalu o le Malo, ia manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou i le Afioga i le Ao Mamalu, ia faapea foi le Masiofo, ia faapea foi le le Afioga i le Sui Tofia ia Le Mamea ia ma le ma lana ia foi masiofo. Ia, faapea foi le paia i le Tafatolu, Tafatolu Faatauagai i le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta. Ia, faapea le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, faapea foi le matou vaega ma lau susuga o le Taitai o le Itu Agai. O le mea alii a le fai ma nofo aka ika ma ka ua seasea ka ua sese. Ia ma lau susuga i le i le Taitai o le Itu Agai. Ia, momoli foi le faamalo tapuaiga a nofo Ekalesia, le latou faanonogamanu, le paia i le tapuaiga i le Fofoga Fetalai, ia ma sui usufono uma o le Palemene, faapea foi le Faamasino Sili ma le Vasega i Alii ma Tamaitai Faamasino, o paia faasino i aiga ma latou tama. Ia tama foi ma o latou aiga, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, ia ma le faanoanoagamanu Taitai o Ekalesia. E le mafai ona tuuina i lalo ia le tapuaiga a tatou uso a Malo i le Afioga i le i le Kovana Sili ma lana Kapeneta, ia faapea foi le latou Tafatolu i le afio o le Faamasino Sili, ia ma le Fofoga Fetalai ma le Peresetene o Maota Faitulafono e lua o le Senate ma le ma le Maota o Sui, ia o paia faasino ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Ituau ma Alataua, ia faapea foi ia Saole ma le Launiu Saelua, mamalu faalupelupe aua Faatuiolemotu, Alii Faatuiolemotu ma Tootoo o le Faleula ma Upu i le Manuatele, paia atoa ia o Samoa i ona tafa eseese, ia, aemaise foi ia aiga uma lava, ia ma fanau laiti, ia, ia tatou taufai maua le se Kerisimasi fiafia, ia ma se tausaga fou manuia. O a foi faaletonu o lenei tausaga, ia, faatea i le tatou laasia atu o le tausaga fou, ia ma tatou toe faafeagai ai ia ma nisi foi luitau e faigamalaga o lena tausaga o le a tatou aulia. Ia, a o tulaga ia o lenei lava tausaga, ia, o luitau ia faafeagai pea ma tatou, ia, aemaise ia faafitauli o lea e le i tea. O le mea moni, ua tatou faalogo i le alu i luga o le faamai o le Koviti i le Malo o Saina. Ia, e le faapea ua uma ai le faamai ma tatou, o le a e fai lava ma aafia tatou tagata. Ia aua foi le tuula le puipui malutia pea o le soifua. Feagai foi tatou ma le tele o tatou aiga mai fafo, ia aua faamoemoega o mafutaga, o aso fanau, ia faapea foi ma saofai o lo o faatino faasolosolo. Ia aemaise lava tatou nei mai fafo ma e manatua, ia, e tatau lava ona manatua aiaiga fou o Tulafono o lo o i ai nei, faasino lea i mataisao o aiga. E tatau lava ona fuafua foi, aua e le mafai lava ona le fesiligia i luma o le Faamasinoga ia le tulaga ua i ai ia faaiuga ua faataoto nei o Tulafono. Ia, e foi le faamoemoe. faiva le Malo i le tulaga o aso fiafia e masani ona sali i tutugamoli o le Kerisimasi, ia ma le faapapa foi o mea faapapa. Ia na o le pau lea o le taimi tatou te faaaoga ai ia mea faaali atu i le lalolagi o Samoa lenei e muamua lava ona amata atu ai le faitauga o le tausaga fou o Samoa. E mua'i o le mua'i malo lea e oso ai le la o le tausaga fou. Ia, manuia tele le alofaiva i le samiga o le Kerisimasi ma le tausaga fou, ia aemaise foi outou o le a mafai ona auai i le talaina o se galuega tele. Ia, o lena se otootoga i nisi o tulaga o mea o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei mo lou silafia. Avatu ai ma faamanuiaga a le tatou loa pei i si o tatou atunuu, ia maua e i tatou se tausaga fou fiafia ma le manuia, ae manuteleina le faaiuga o lenei vaiaso, tatou toe feiloai i le vaiaso fou, ae mo le taimi nei, faasoifua ia.